ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie kuo mau kei maʻu ke fanongo ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, hono fakaongo mai e Tohi Tapu. Kole ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka. Lava ke mau tali angavaivai e folofola ʻa e ʻAfiona, ke fakahinohino e meʻa ke mau tui ki ai, meʻa ke mau moʻui ʻaki, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakaafeʻi atu pē mei he fale ni kae ʻatā mo Maʻafu Palu ke fakahoko ʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike ko eni pea mo e lotu Tohi Tapu. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, ʻoku mo e kāinga, tau fefelongoaki heʻetau polokalama. Pea ʻoku tau tolu maʻu pē ʻa e fakafetaʻi, koeʻuhi ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua lelei, ʻoku ne fai maʻatautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tuha ia mo kitautolu ke tau aʻusia. Pea ko ia ʻoku tau tolu maʻu ai pē ʻa e fakafetaʻi, hotau ngaahi matavai, lelei mo e kovi, ko hotau ʻOtua. Tau hoko atu pē eni ʻetau talanoa heʻetau ako Tohi Tapu ko eni, ʻia Mātiu vahe 6, Malanga he Moʻunga, pea ko e kiʻi veesi 16 pē mo e veesi 18, ko e konga ko eni ʻoku tokanga ai ʻa Sīsū ki he ʻaukai. ʻOku ou fakaʻamu ke kiʻi fakamoleki hotau taimi he ko e ʻuhinga lahi ʻaupito e tokanga ʻa e kakai ki he ʻaukai. ʻOku hangē e ʻaukai ia tokua ʻoku te kamata heʻete lotu hūfia, kole ʻete ngaahi meʻa, pea ko e toe kiʻi step māʻolunga hake ia tokua ʻi heʻete moʻui fakalaumālie ʻoku te ʻaukai. Pea ko e meʻa kakai ʻoku nau afe ki he ʻaukai ʻo hangē tokua ko e meʻa fakamātoato ia. Tokua ʻoku ʻikai ke fuʻu fakamātoato hono fai ʻo e lotu ia. Ko hono palopalema foki e kakai pehē ko e ʻoku nau tui nautolu ki he lotu mo e ngāue. Ka ʻoku tau tui tautolu ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ko e lotu ko e ngāue ia. Koeʻuhi he ko e ʻOtua ʻoku ngāue mai ia he taimi kotoa pē ʻoku tau lotu ai ki ai. Tau kole ʻetau ngaahi meʻa kiate ia, ʻoku ne talamai ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani, te ne fakaai, te ne lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni, te ne fakaai. Kapau ʻoku tau ʻilo kitautolu e ngaahi tamai angahalaʻia ko kitautolu ke foaki meʻa lelei ki heʻetau fānau, ʻoku hono ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Kae kehe, ko e ʻaukai. ʻA e lau ʻa e Tohi Tapu ki he ʻaukai. ʻA ia te u kiʻi tokanga ki hono fakamatala fakalūkufua e ʻaukai, pea tau toki aʻu leva ki he ongo kiʻi veesi ko eni, ko e ongo veesi ko eni, veesi 16, 16 mo e 17. Ko e ongo veesi ia ko eni, ko e foʻi meʻa pē ʻe ua ʻoku tokanga mai ki ai e kiʻi veesi. Tokanga mai pē veesi ia kiate kitautolu, e faʻahinga ʻaukai, ʻa ia ko e veesi 16 mo e 17 pē. Faʻahinga ʻaukai ko ē ʻoku taau ke tau fai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, he ʻoku ʻi ai e totongi ʻo e ʻaukai. Ka ko ia ko e fakahinohino ʻoku fai. Kae kehe, ko e hā e tuʻunga e ʻaukai ʻi he Tohi Tapu? Tau lau he niʻihi ko e ʻaukai ko ʻete fakamamahi tokua kae hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi kita. ʻOku ʻikai ʻaupito ha meʻa pehē ia. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he folofola ʻo talamai, kapau te ke fakamamahiʻi koe, taʻofi koe mei he meʻakai, ʻe tāpuakiʻi koe ʻe he ʻEiki pe tali ai hoʻo lotu. Mole ke mamaʻo. ʻOku ou fakaʻamu pē au ke mahino kiate kitautolu, ʻoku sai ange pē ke tuku e ʻaukai ia kapau ko ia, ka tau lotu pē tautolu ʻo kole ʻetau ngaahi meʻa ki he ʻOtua, pea tau falala ki he ʻOtua, te ne fakaai ʻetau ngaahi meʻa. Ko e niʻihi ʻoku nau lau tokua ko e foʻi ngāue eni, ko e kiʻi ngāue eni ʻoku ou fai, tokua he tokanga mai e ʻEiki kiate au. Pau pē ʻoku ʻi ai haʻaku malanga, pau ngaahi meʻa pehē, pea ʻoku ou fai e kiʻi ngāue ko eni. ʻO hangē te tokanga mai e ʻEiki ke toe kiʻi fakaloloto ange tokua ʻeku ngaahi malanga. ʻOku ou fakaʻamu ke tukuange e ʻū meʻa ko ia kātoa. Ko e mou ʻilo ko e anga ʻetau fetuʻutaki mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe fou ia ha ngaahi meʻa hangē ko e ʻaukai. Tau talanoa hangatonu pē ko hotau ʻEiki, he ko e, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo tofa e hala foʻou ke tau fou ai. Ko e ʻafioʻanga ko ē ʻo e ʻOtua he Fuakava Motuʻa, naʻe nofo e ʻOtua tapu mo ʻene ʻafio he potu toputapu. Pea naʻe fuʻu puipui naʻe taʻofi ʻaki kitautolu ke tau aʻu ki ai. Ko e taulaʻeiki pē 1000 he taʻu naʻe ʻalu ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo ne ʻalu mo ʻene feilaulau, ke fai ʻetau feilaulau fakalelei. Ka ko e meʻa ʻia Kalaisi, talamai ʻe Hepelū vahe 4 veesi 16 ki he 18, ke tau ʻunuʻunu atu mālohi, ko hono ʻuhinga ke tau ʻunuʻunu atu heʻetau lotu, ʻunu atu mālohi ki he taloni ʻo Kalaisi, ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo tau kole ʻetau ngaahi meʻa ki hotau ʻOtua. Sai, ko e lau ʻa e Tohi Tapu ki he ʻaukai, ʻoku mahino ʻaupito hangē ko e veesi ko eni 16, ʻo ka mou ka ʻaukai, ko e folofola ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku ʻikai ke pehē mai ʻe Sīsū mou ʻaukai, ke pehē ʻoku ne fekauʻi. Ka ʻaukai ko e meʻa ʻoku fekauʻi ʻe Sīsū. Pehē pē ʻe Sīsū, ʻoku pau te ke mou ʻaukai. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ki ai, ka ʻoku ʻikai ke fekauʻi kitautolu ke fai ʻaukai. Ka mou ka ʻaukai. Sai, ʻe ʻi ai e niʻihi te nau pehē mai, ʻoku pehē pē mo e lotu, naʻa tau tokanga ki ai heʻetau polokalama kuo hili, veesi 7, ʻo ka mou ka lotu. Sai, ko hona kehekehe. Koeʻuhi he ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fekauʻi e lotu, ʻia Luke vahe 18 veesi 1, talanoa ko ē uitou mo e fakamaau kākā. Ko e taumuʻa ko ē e talanoa, he talamai kiate kitautolu ʻe Luke vahe 18 veesi 1, ke tau lotu fai maʻu pē, pea ʻoua naʻa tau vaivai he faʻa lotu. ʻA ia, ko e lotu ia, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Sīsū ke fai maʻu pē. ʻOua naʻa tuku, ʻoua naʻa vaivai, ko e ʻuhinga faʻo e ngaahi himi, ko e ke tau lotu fai maʻu pē ʻo ʻoua naʻa vaivai, ʻoku fekau ʻe Sīsū ki heʻene kakai ke nau lotu fai maʻu pē. Sio, ʻoku fekau e lotu ia ke tau fai maʻu pē. ʻOku ʻikai ke fekauʻi pē he ʻaukai ia. ʻOku ʻi ai pē ʻamanaki ʻa Sīsū ia ki ai, ka ʻoku ʻikai ke ʻamanaki ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ʻo talamai, manatuʻi ke mou ʻaukai maʻu ai pē. Ko e ʻuhinga ʻikai ko ē ke ʻaukai e kau ako ʻa Sīsū, naʻe fehuʻia he kakai e kau ako ʻa Sīsū. Maʻake vahe 2 veesi 18, ʻoku talamai naʻe ʻaukai e kau ako ʻa Sione, Sione Papitaiso, pea ʻaukai mo e kau Fālesi. Pea naʻa nau ʻeke pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻaukai ai e kau ako ʻa Sione mo e kau ako ʻa e kau Fālesi, ka ʻoku ʻikai ke ʻaukai e kau ako ia ʻa Sīsū. ʻA ia mahino ʻaupito kiate kinautolu, naʻe ʻuhinga, naʻe sio e kakai lotu he ʻaho ko ē ʻo Sīsū, ko e fakaʻilonga ia e makeheʻanga e kau ako ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke nau ʻaukai kinautolu. ʻIkai ke. Ko e tali, naʻe talaange ʻe Sīsū, lolotonga ʻenau maʻu e tangata taʻane. ʻA ia ko e tangata taʻane foki, ko e taimi fakafiefia. Tau ʻilo mei he talanoa ko ē ʻia Sione vahe 2, ki he mali ko ē naʻe fai ʻi Kena ʻi Kāleli, ko e taimi ia ʻo e tufa e uaine, ko e uaine, ko e meʻa fakafiefia ʻaki e loto e tangata. ʻA ia ko e Saame 144, veesi 15, talamai kiate kitautolu, palopalema pē foki, ʻoku ʻikai ke palopalema e Tohi Tapu mo e uaine. Palopalema e Tohi Tapu mo e konā ʻi he uaine. Ko e meʻa ʻoku tau faʻa lea ange, kau faifekau Siasi Tonga, ke te nau konā e uaine ʻoku fakalusa ai. Meʻa ko ē ʻoku lāunga mai finemātuʻa ko ē Siasi Tonga, he konā e kau faifekau he misinale mo e ngaahi meʻa pehē pea ʻoku nau fai ʻenautolu e ngaahi meʻa, ngaahi ʻulungaanga ʻoku taʻehoa. Pea mo ʻenau lakanga faifekau. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke palopalema e uaine, ko e konā e uaine. Ko e uaine naʻe ʻomai pē ke fakafiefia e loto e tangata. Pea ko hono ʻuhinga e kātoanga mali, ʻoku fai ai e uaine, koeʻuhi ko e taimi fakafiefia. ʻA ia ko e meʻa naʻe tali ʻe Sīsū, lolotonga maʻu ʻe he kau ako ʻa Sīsū ia e tangata taʻane, ko e taimi fakafiefia, ʻoku ʻikai ko e taimi fakamamahi. He ko e ʻaukai ko e fakamamahi. Ko ia, ʻoku ʻikai ke totonu ke nau ʻaukai. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻaho ē, ʻa ia ko e talanoa ko ē ʻa Sīsū, ʻe toki toʻo meiate kinautolu e tangata taʻane, pea te nau toki ʻaukai ʻi he taimi ko ē. ʻOku ʻi ai e lau ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 17 veesi 22, ʻo ne pehē, ʻe ʻi ai e taimi te mou fakaʻamu ke mou mamata mai, ke mou toe mamata ki he ngaahi ʻaho ʻo e Foha ʻo e Tangata. ʻA ia ko e ngaahi ʻaho ʻo e Foha ʻo e Tangata, tau pehē, ko e kiʻi foʻi taimi pē ia ko ē, foʻi taʻu ʻe tolu ko ē naʻe ngāue ai ʻa Sīsū ko ē, fai ʻene ngāue fakafaifekau ʻi Kāleli, pea aʻu ki Selusalema pekia, ko e ngaahi ʻaho ia ʻo e Foha ʻo e Tangata. Te nau toe fakaʻamu ke nau siofia ka ʻoku ʻikai. Talamai leva kiate kitautolu ʻe Sione vahe 16 veesi 20. Ko e ʻaho ko ē ʻe pekia ai ʻa Sīsū, ʻe mamahi e kau ako, ʻikai fiefia māmani. Fiefia nautolu he pekia ʻa Sīsū, ko e haʻu ʻa Sīsū ʻo lea, ne hanga ʻo uki e kakai ke nau fakatomala, fehiʻa e kakai ʻi hono fakaulo mai e fuʻu maama ki heʻetau ngaahi ngāue kovi ko ē ʻoku fai, tau fehiʻa tautolu ke lea ʻetau ngaahi ngāue kovi. Pea ko e fiefia māmani ia he taimi ko ē pekia ai e ʻAlo. Ka ʻe liliu e mamahi ʻa e kau ako ko e fiefia. ʻA ia ʻuhinga ia, ki he taimi ko ē ʻe toe tuʻu ai ʻa Sīsū, te nau toe fiefia pea ʻe lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ia ʻoku hoko he ʻaho Penitekosi, pea te nau fiefia. ʻA ia, fakatomalea ko e kiʻi taimi fakamamahi ko ē ʻa e kau ako, ko e foʻi taimi pē pekia ʻa Sīsū. Kiʻi foʻi vahaʻa taimi pē ko ia. Koeʻuhi naʻe toe tuʻu ʻa Sīsū pea toe langaʻi ʻa e fiefia ia. Pea ʻikai ngata pē ai ka ko e hāʻele hake ki he ʻAfio ʻo toe toʻomataʻu e Tamai, malanga ʻa Pita ʻo ne pehē, tonu ke tau fakatomala, tafoki he ko e meʻaʻofa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻatautolu. Kae kehe, ko e fehuʻi leva ʻoku pehē ni. Hā e meʻa ʻoku toe ʻasi mai ʻaukai ia ʻi he muʻaki siasi. Koeʻuhi ko e muʻaki siasi ko ē ʻi ʻAniteoke, Ngāue vahe 13 veesi 2 talamai, naʻe lolotonga fai ʻenau lotu mo ʻenau ʻaukai, pea folofola ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke vaheʻi maʻu ʻa Panepasa mo Paula ki he ngāue naʻe ui kinaua ki ai. ʻA ia ko e ngāue fakamisinale ko ē, ʻuluaki fononga fakamisinale ko ē ʻa Paula, ʻoku mālie e fakalea e meʻa, ko Panepasa mo Saula. ʻA ia, naʻe ʻi ai e fakakaukau ko Panepasa ne taki e timi. Ka ko e taimi ko ē ʻoku na fononga ai ko Paula ia ʻoku ne fai e malanga mo e lea heʻena fononga. Kae kehe, naʻa nau ʻaukai, talamai naʻa nau lolotonga fai ʻenau ʻaukai, pea lea mai e Laumālie ai, pea talamai naʻe hili ʻenau ʻaukai mo e lotu, pea nau hilifaki nima kinaua ʻo nau toki tuku atu. Sai, ʻoku fai pē he muʻaki siasi. Tā ko e pehē au ko e angahala kapau te ke ʻaukai. Ka ko e ʻoku ʻikai ke fekauʻi mai ia ko e meʻa ia ke tau fai. Maʻu ai pē tau ʻaukai ki ha faʻahinga meʻa. Sai, ʻoku toe ʻi ai pē mo e taimi ko ē, talanoa ko ē Ngāue vahe 14 veesi 23, naʻa na foki mai ko ē, naʻa foki mai ngaahi siasi ko ē naʻa na fokotuʻu ko ē ʻenau ʻuluaki fononga fakamisinale, ʻa ia ko e vahefonua foki ʻo Kalētia, ngaahi siasi ʻo ʻAikoniume. Talamai naʻa na fakanofo ai e kau faifekau he ngaahi siasi ko ia. Pea talamai ko e founga naʻa na fai ko e lotu mo e ʻaukai. ʻO na tuku atu kinautolu ki he ʻEiki naʻa nau tui ki ai, ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo maluʻi, ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakanaunauʻi kinautolu ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni, ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaleaʻi kinautolu. Koeʻuhi ko e kau faifekau, ko kinautolu ē naʻe tuku e fatongia ke nau poupou, nau langa hake, Malangaʻi e folofola ko ia ʻa e ʻOtua ki he kiʻi kāingalotu kuo fotu. Kae kehe, ʻoku fai pē ʻe Paula mo Panepasa ʻa e ʻaukai, ka ʻoku ʻikai ke na hanga ʻo fekauʻi ke fai ʻe he siasi. ʻOku te ke sio he ngaahi tohi ʻa Paula. ʻOku ʻikai ke ʻasi ha fekau ia he ngaahi tohi ʻa Paula ke pehē ne fakamaʻopoʻopo tuku pea ne pehē mou manatuʻi e ʻaukai. ʻOku ʻikai. Ko e meʻa ʻoku nofo ki ai ʻa Paula heʻene ngaahi tohi, fakamaʻopoʻopo ko ē ʻene ngaahi tohi, ko e nofo ki he liliu ʻo e moʻui. He ko hono ʻuhinga foki, ʻe lava pē ʻaukai ko e fuʻu ouau lotu pē, ʻe lava pē ʻo fai fakatuʻasino. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, ʻi heʻetau vakai ki he kiʻi potu folofola ko eni ʻo Mātiu vahe 6. ʻOku nofo ʻa Paula ki he liliu ʻo e moʻui. Fakatātā eni Kolose vahe 3 veesi 5, veesi pē ʻoku tau faʻa teʻaki. ʻAi ke mate homou ngaahi kupu ʻoku kei māmani. Ko hono ʻuhinga he kuo mou kaungā toetuʻu mo Kalaisi. Pea sio ki he moʻui ʻa e kakai kuo kaungā toetuʻu mo Kalaisi. Ko ʻetau kaungā toetuʻu ko ē mo Kalaisi, pea ko e ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui, ʻoku tau tāmate. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Tāmateʻi e angahala ʻi heʻetau moʻui. ʻAi ke mate hotau ngaahi kupu ʻoku kei māmani. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ne talamai ko ē, ʻa ia ko hono moʻoni, ko e taimi fakafiefia eni ia ʻo e Kalisitiane. Ko e naʻa tau mamahi he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka kuo hū mai e toetuʻu, pea ko e taimi fakafiefia kuo kaungā fakatoetuʻu mo kitautolu, ko e taimi fakafiefia eni ʻo e Kalisitiane. Pea ko e fiefia ʻa e Kalisitiane, ʻoku fakahā ʻaki ia ʻene ʻai ke mate hono ngaahi ʻulungaanga motuʻa. Sai, ko au ʻoku ou ongoʻi ʻaupito ʻaupito ʻa e ʻaho ni kakai ʻoku nau vilitaki mai, tokua ʻoku lea e Laumālie ia, pea ʻoku ʻikai ke totonu ke tau toe nofo ki he folofola. ʻOku ou pehē ko e ngāue ʻa e tēvolo. Kapau ko koe ia ʻoku ke fanongo, ʻoku ʻi ai e kau taki ngaahi siasi ʻoku nau ngāueʻaki e meʻa ko e lea mai e Laumālie ki ho palesiteni ē pea ʻoku ke mate. Totonu ke mo fakatonutonu e ngaahi meʻa ko ia, he kiʻi ngali vale ʻetau fai meʻa pehē. He mahino leva ia ko e lea e Laumālie ko e fakatonuhia pē meʻa ʻoku ou loto au ki ai. Sio, ʻoku ʻikai ha meʻa pehē ia he Tohi Tapu. Talamai he Tohi Tapu ko e taki ʻoku totonu ke anga fakasevali, talamai he Tohi Tapu ko e taki ʻoku totonu ke fai moʻoni, fai totonu. Ka ko e tuʻutuʻuni e konisitūtone ʻa e siasi, motuʻa e taki, pea kapau ʻoku ongoʻi pē taki kuo heka saliote, ʻoku ʻikai ke toe lava tuʻu ʻo fai e papi, ʻoku ʻikai ke lava fua e pēpē ke fai e papi. Tuku e ngāue ke ʻalu ki ai mo e fakakavenga ki he siasi. Te nofo atu kita tokua ko e mateaki. ʻOku sio ko e mateaki kita ko e kavenga ia e siasi. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ke tuku. Ko e ngaahi meʻa ke ʻai ke mate ʻi heʻetau moʻui he kuo kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi. Pea ʻoku totonu ke fai hotau liliu moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻaonga ke ke ʻomai e meʻa ʻa e Laumālie ia, ke fai ʻaki pē hotau loto, ke fakatonuhia ʻaki pē meʻa ʻoku tau fakaʻamu tautolu ke fai. Ka ʻoku totonu ke tau ʻomai e meʻa ʻa e folofola ke fakatonutonu. Sio ki he ngaahi meʻa ʻoku talamai. ʻA e feʻauaki. Sai, ʻoku ʻi ai pē feʻauaki, mo ʻene pē ʻoku lahi e feʻauaki ʻi hotau fonua, ka ʻoku ʻi ai mo e feʻauaki fakalaumālie. Ko e feʻauaki fakalaumālie, manatuʻi ko e feʻauaki fakalaumālie ko e lou. Ē? Te ʻalu kita, ʻoku te ʻotua kita e meʻa kehe, ka ʻoku te haʻu pē kita ki he lotu e Sāpate. Meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kakai ʻIsileli ko ē he kuonga ʻIsikeli. Nau tatau mai pē ʻo tuʻu ʻo ʻIsikeli vahe 14, ʻo nofo he ʻao ko ē ʻo ʻIsikeli. Ka ko honau ʻOtua, naʻe folofola ange ʻOtua ia kia ʻIsikeli. Ko honau hoko ena, tatau mo ʻona pē hono kiʻi ʻotua ia ʻi hono loto. ʻA ia ko e tauhi ʻaitoli, ko ʻete fakakaukau ki he ʻOtua, ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Sio, te pehē kita fakatonuhia pē ʻOtua e fakasōtoma, ko e fakatātā ia e tauhi ʻaitoli. Te pehē kita hangē ko e lau Māmonga, tolu e ʻOtua. Sio, te pehē kita hangē ko e fakamatala mai ko ē kau Māmonga tokua, ko e ngaahi ko ʻetau anga he ngāueʻaki e Māmonga, ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki ʻa e kau māʻoniʻoni kimui ni, K M K. Ko e fakatonga e LTS, ko e K M K. Talamai nautolu tokua ʻoku tau mate, ko e mo e feituʻu ʻoku ʻalu ʻo tatali ai hangē ko e pulekatōlio, ngaahi meʻa pehē. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu ʻoku ʻikai. Mate ko ē ʻa Lāsalosi ko ē mo e tangata koloaʻia. Ko ʻene ʻosi ia. Heli ē, ʻalu ai ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. Mahino ʻoku ʻikai ke toe faingamālie hili ʻa e mate ke toe fai liliu moʻui. Ka ke, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki he ngaahi meʻa ko ē he ʻoku mahuʻinga ko e feʻauaki fakalaumālie ʻoku fai. Tau haʻu tautolu mo e ngaahi ʻotua kehe ʻo fakamatala he ʻao ʻoku tau ʻunu mai tautolu mo ia, ka ko hotau loto tautolu tui ia ki he ʻotua kehe ʻaupito pē ia. Ko Sīsū ko ē naʻe pekia pea toetuʻu ʻo hāʻele hake ki he langi pea hifo mai ʻAmelika ʻo fai e malanga he moʻunga. Ko Sīsū foki he Tohi Molomona. Ko Sīsū kehe ʻaupito pē ia. Ko Sīsū ʻaitoli. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e fakakaukau ia ʻo Sīsū ʻoku ʻikai moʻoni pea taau ia mo Sīsū. Sio, ko e ʻuhinga ia ʻo e tauhi ʻaitoli. Ka ke, ko e talanoa ki he feʻauaki, ko e ʻuhinga e feʻauaki ko e tauhi ʻaitoli. Ko e kehe feʻauaki fakasino ia, ʻoku tau ongoʻi pē kitautolu ʻoku lahi hulutuʻa heʻetau fānau he ʻaho ni. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tau akoʻi lelei ʻetau fānau ke ki he folofola hotau ʻOtua. Ko e angaʻū, ko e havala, ko e havala, ko e loto ʻoku holi, holi ki hē, holi ki hē. ʻA ia ko e faʻahinga loto ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻi he kelekele ko ē talatala. Hohaʻa ki he ngaahi meʻa ʻo māmani, hohaʻa ki hē, hohaʻa ki hē, ko e meʻa holi kovi. ʻA ia ko e holi kovi, ʻa ia ʻoku te ʻosi fakakaukau pē ke taʻekovi he taimi kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau kole ki he ʻOtua, ke fakatonutonu ʻetau fakakaukau ki he kakai kotoa pē, mo e tūkunga kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku tau fou ai. Ko e mānumanu, ko e tauhi ʻaitoli, ʻa ia ko e mānumanu foki ko ʻete pehē, kapau pē ʻe lahi ʻeku koloa, kapau pē ʻe toe lahi ange hoku ʻū mataʻitohi, kapau pē ʻe toe māʻolunga ange hoku lakanga, te u toki fiefia. Sio, ko e fakakaukau e mānumanu. Tokua, ʻoku makatuʻunga ʻetau fiefia ʻi he fakalahi e ngaahi koloa fakamatelie ko ē ʻoku tau maʻu, pe ko e ngaahi langilangi fakamāmani ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku tau maʻu, ko e fakakaukau ia ʻa e tauhi ʻaitoli. Sio, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻetau moʻui ia ki muʻa naʻa tau fua e ngaahi meʻa ko ia, talamai ʻe Paula, ʻoku totonu ke tuku e lili, loto kovi, lauʻikovi, kapekape, loi, huʻihuʻi e tangata motuʻa mo ʻene ngaahi faleʻi. ʻOku lava pē ʻaukai ia ke fai. Ko e palopalema ʻoku ou lea ai ko eni. ʻOku lava e ʻaukai, ʻikai ke toe faʻahinga ʻaukai kehekehe Tohi Tapu ʻo fakamatala mai ʻoku fai. ʻAukai ʻEseta, ʻaukai Taniela, ʻaukai hā mo e hā. Lava kātoa fai e ngaahi meʻa ko ē, ka ʻoku ʻikai ke lava ia ke ʻauhani ʻetau moʻui. Talamai ʻe Paula ko e ngaahi meʻa pehē, e ʻaukai mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ʻikai ʻaupito haʻanau tokoni ʻanautolu ke huʻihuʻi hotau tangata motuʻa. ʻOku ne ʻai ia kitautolu ke tau ʻafungi ʻi heʻetau moʻui ʻo ʻikai ke tau tokanga kitautolu ke ʻai ke mate e ngaahi angahala ʻi heʻetau moʻui. ʻA ia, ʻoku ʻuhinga ki ai e tala fakatātā ko ē ʻa Sīsū ʻi Maʻake vahe 2, ke ʻikai ke ʻoposi ʻaki ha kofu motuʻa e konga tupenu foʻou. Pea ʻoku ʻikai ke ʻutu e uaine foʻou ki he ngaahi hinaleta motuʻa. ʻA ia ko e ʻaukai ko e kofu motuʻa ia. Ko e fiefia ko ē ʻoku haʻu mo Sīsū, ko e konga tupenu foʻou ia. Heʻikai ke ʻomai e ʻaukai ia ʻo toe ʻoposi ʻaki e meʻa ʻa Sīsū. He ʻoku haʻu ʻa Sīsū mo e meʻa foʻou. Konga tupenu foʻou. ʻE maumau e meʻa motuʻa ʻi hono toe ʻomai ʻo nusi fakataha mo e meʻa foʻou. Ko e ʻaukai ko e hinaleta motuʻa ia, ko e fiefia ko ē ʻoku haʻu mo e tangata taʻane, ko e uaine foʻou ia, ʻa ia ko e uaine foʻou, ʻa ia ki loto. Sio, ko e fakaʻamu ʻa Sīsū ke ʻoua te tau ʻaukai pē tuʻasino ka tau ʻai ki loto e uaine foʻou ko ē ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e fiefia ko ē ʻo e fakamoʻui. Manatuʻi ko e Laumālie Māʻoniʻoni ne ʻomai e meʻa ko ē naʻe kole ʻe Tēvita Saame 51. Ke ʻomi, ke toe fakatupu ʻiate au e fiefia ʻo e fakamoʻui. Ko e fiefia ʻo e fakamoʻui ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku haʻu ia ʻo lea ki hotau loto ʻo talamai, kuo fakamolemole hoʻo ngaahi angahala pea kuo ohi koe. Ko e hako koe ʻo e tāpuhā, tau hoko ko e hako ʻo e ʻOtua, ko e houʻeiki kitautolu ʻi langi. Sio pē he mītia fakasōsiale, e tokanga ʻoku fai ki he houʻeiki, ʻoku fiefia pē au ai. ʻOku fakaʻapaʻapa ʻaupito au ia ki he houʻeiki, pea ʻoku fiefia pē au ʻi honau tuʻunga. Ka kiate au, ʻoku fiefia pē ʻiate au koeʻuhi ʻoku ou ʻilo ko e houʻeiki au ia ʻo langi. E houʻeiki ʻo e ʻOtua, he ko e ʻuhinga ko e hako ʻo e ʻOtua, ko e hako ʻo e tāpuhā. Fakakaukau ki ai. ʻOku hangē pē he naʻe fai fuʻu kātoanga mali lahi ʻa e foha ʻo e tangata tuʻumālie taha ko ē ʻi ʻInitia, ngaahi feituʻu ko ia. Kātoanga mali lahi, ʻa ia ko e foha ia ʻo e tangata tuʻumālie. Sio ki he ngaahi lelei ko ē ʻoku maʻu ʻe he foha ʻo e tangata tuʻumālie taha ko ē ʻo e kuonga ni ʻi he feituʻu ko ē. ʻA ia, tautolu ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua ʻoku haʻana e ʻunivēsi, mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻea ki he meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ko eni. ʻA ia, talamai kiate kitautolu ʻe he folofola ko eni. ʻA ia, ko e ʻuhinga, ko e meʻa naʻa ku lau ki ai, ʻuhinga ki he lau ʻa Sīsū. Ko e meʻa ʻoku hanga ʻe Sīsū ko e fiefia, ko e fiefia ʻo e fakamoʻui. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻai ki hotau loto. Sai, kapau te tau sio ki he Fuakava Motuʻa, ko e meʻa tatau pē. ʻAisea 58, ko e fakakaukau ʻo e ʻaukai ʻoku tau ʻilo mei ai ko e kumi ki he ʻOtua ʻaho hokohoko. Fakaʻamu ke ʻilo e founga ʻo e ʻOtua, ko e ngaahi meʻa eni ʻoku tau maʻu pē ʻe tautolu mei he Tohi Tapu. Hangē tokua ha kakai ʻoku nau feia e totonu pea ʻoku ʻikai ke nau liʻaki e lao ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kakai naʻa nau ʻaukai, naʻa nau kumi nautolu ki he ʻOtua he ʻaukai, ka nau liʻaki nautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Mou sio, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe mei he ʻaho ni. Hangē ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai. Ko e kakai ʻoku nau feinga ke kumi ki he ʻOtua ʻi he ʻaukai, ka ʻoku ʻikai ke nau fie fanongo nautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau fie fanongo nautolu ki he meʻa ʻoku fakahinohino he folofola, ʻa e meʻa ʻoku taau ke tau fai ki ai. Nau ʻaukai, nau fakamamahi. Ka ʻoku ʻikai ke tokaʻi ʻe he ʻOtua tokua. Ko ʻenau lau ia ko ē ʻAisea 58. Nau fakaʻamu ke ongona honau leʻo ʻi heʻetau kakapa, veesi 4 ia ʻo ʻAisea 58. Tokua ko e ʻaho ke hōifua ai ʻa Sihova, ko e fānau fakakaukau ia. Ka talamai ʻe he ʻOtua, ʻoku nau faihala ki heʻenau kau ngāue, ʻoku nau kē, pea ʻoku nau lea ʻaki e kovi. Pea ne hanga leva ʻo fakamatala e ʻaukai ko ē ʻoku ʻamanaki ki ai ʻa Sihova, ko e vete ange e ngaahi meʻa ʻoku hala, ngaahi meʻa hala ʻo e moʻui. Ko e fakatauʻatāina e taʻomia, ko e fesiʻioki kotoa pē, ko e ʻofa ki he masiva, ko e fafanga e fiekaia, ko e tauhi e masiva, fakakofu e taʻevala, ko e ʻofa ki hoto kāinga. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ko eni ko e ʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau maʻu e ngaahi meʻa. Ko hotau fonua ʻoku tau lau ʻe tautolu e ngaahi fuʻu foaki lalahi misinale mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ʻikai ke tau lau ʻe tautolu e ʻofa ki he kau masiva. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ui ia he siasi. Pea ʻoku ʻikai ke lea ʻaki ia. He ʻoku tau saiʻia ʻe tautolu ʻetau foaki kotoa pē ke talaki, ke ifi talupite, ke fakahā. Ke mou nau kei Siaʻatoutai ai, tā fafangu maʻu pē tuʻuapō. Ko e pehē kuo aʻu e kiʻi kolo ko ē ki he 10,000. ʻA ia, ko e tau saiʻia ʻe tautolu ke pehē, ke fakahā tokua e meʻa ʻoku tau fakahāhā, e ngaahi meʻa ʻoku tau fai. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau fie fai ʻe tautolu e tauhi e masiva, fafanga e fiekaia, fakakofu e taʻevala, ʻofa ki hoto ngaahi kāinga tonu ko ē ʻoku masiva. Sio ko e meʻa lelei ʻaupito ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai. ʻA ia, ko e tōʻonga moʻui e ʻaukai. Talamai ʻe he ʻOtua kiate tautolu, ko e taʻofi e meʻakai meiate koe, ka ko e taʻofi e angahala mei hoʻo moʻui. Sio? He ko e hā e meʻa ʻoku ʻeke ʻe Sihova ki heʻetau moʻui? ʻOsi mahino mei he meʻa hangē ko e fakamotu mai ko e vahe 6 veesi 8. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻeke ʻe Sihova kiate koe? Ko e fai fakalao, manako ki he meesi, takaanga vaivai he feangai mo e ʻOtua. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke fakapapauʻi ʻetau moʻui, tau manako ke fai meesi, tau takaanga vaivai. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē taimi ʻe tuʻunga ia e fakamaau totonu. Hangē ko eni kapau ʻoku fai ʻe ha taha ha hia kiate koe, pe ʻoku ne hanga ʻo fakalaveaʻi koe, pe ko e hā e faʻahinga meʻa, totonu ke ʻave e fakamaauʻanga. ʻIo, te ke lava pē koe ʻo fakamolemole, pe te ke lava pē koe ʻo meesi ai. Ka ko e hia kuo ne fai. Fai ʻe ha taha ha hia, ko e hia ia ʻo e puleʻanga, pe ko e tāmate, pe ko e hā e ngaahi meʻa, ʻoku totonu ke ke ʻalu ʻo fakahā ki he kau maʻu mafai. ʻOua te ke nofo mo ia, sai ke ʻilo hoʻo hia ʻi māmani ke fai fakamaau totonu ʻi māmani kiate koe, ʻo toki ʻalu ke fai fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. He ko heli ia, vela ia pea taʻengata. Pea ʻoku ʻikai ko ha feituʻu lelei ia ke tau nofo ʻamanaki ki ai. ʻIo, ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai, manako ki he meesi, takaanga vaivai. Naʻe fanongo he malanga ʻe tokotaha. Ne pehē ko e manako ki he meesi, ko e meesi ki he kau fakasōtoma tokua. Ke ʻoua te tau hanga ʻo talaange ki he fakasōtoma ʻoku kovi ʻene meʻa ʻoku fai. Sio, ko e meesi tokua ia. Ka tau ʻomai pē tautolu e fakasōtoma ki he siasi, pea ʻoua te tau tala tautolu ki ai ʻoku kovi ʻene meʻa ʻoku fai. Mou sio ki he hē lahi ʻoku tau hē ai he ʻaho ni. Ngāue pē kau faifekau mataotao ko eni, kau faifekau palōfesa, mo e kau faifekau toketā mo mautolu. Ko nautolu pē ʻoku nau toe mamimio e Tohi Tapu ia ke ʻalu ia ʻo ongo kehe. ʻIkai ke ʻuhinga pehē, ko e meesi ki he kau fakasōtoma, ʻio. Ko e talaange kiate kinautolu, fakatomala. Fakatomala koeʻuhi ko e tōʻonga moʻui ko ena, ko e tōʻonga moʻui ʻoku taau ia mo heli. Ko ʻetau ʻofa ia ʻoku fai ki he kau fakasōtoma, ko ʻetau fakahā kiate kinautolu ʻa e kovi ʻenau ngaahi meʻa ʻoku fai. Ko e faifekau ʻoku nau nofo ai, ko e sio ʻoku nau ngāue ke loi, mahino kiate au he konifelenisi, ʻoku nau lea loi, ʻoku nau pehē tokua ʻoku nau nofo pē nautolu ai, ka ʻoku mahino pē ki he siasi ia ʻoku nau taʻetui ki he meʻa. Ko e ʻaupito e moʻoni. Ko e faifekau kotoa pē naʻe taʻetui ki he fakasōtoma he Siasi ʻIunaitini pē eni ʻoku ou talanoa ki ai ʻi ʻAositelēlia. ʻOsi tuku ia ki tuʻa. Naʻe faifekau ko e Tilifi Haki mo Lulu Senituli mo, ʻosi kapusi kinautolu ia ki tuʻa. Mei he mo kimautolu ko eni naʻa mau ʻi ai pē, kapusi mai kimautolu, ko e kau faifekau ʻoku nau nofo ʻi loto. ʻOku nau tui nautolu ki he fakasōtoma. Ka ʻoku nau ʻikai ke nau lava nautolu ke nau lea ʻaki e ngaahi meʻa. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai, koeʻuhi ko e fakakaukau ko eni manako ki he meesi, ko e manako ki he meesi e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga manako ki he meesi, ke tau ʻofa ki he siʻi kakai ko eni mo e kau masiva, meʻa pehē, takaanga vaivai, tau feangai mo hotau ʻOtua, meʻa kotoa pē tau fakavaivaiʻi kitautolu ki heʻene folofola, ka hano ʻaonga e fuʻu ʻaukai, finemātuʻa fefine, ka ʻoku sio ko e ʻoku ʻikai ke nau fie ʻā ha ʻufiʻufi ki honau ʻulu. Sio. He ʻoku fakaongo mai kiate kitautolu he folofola ʻa Sīsū, Mātiu vahe 12 veesi 7, ko e meʻa eni ko ē naʻa nau fekihiaki ko ē he kai, he kau ako ʻa Sīsū e uite ʻaho Sāpate, nau paki ʻenautolu e uite ʻo kai, he nau fou ko ē he lolotonga e uite, pea nau fehuʻia, pea ka ʻoku maʻu Sāpate ʻene kau ako, pea talaange ʻe Sīsū, pea naʻa mou ʻilo e ʻuhinga e meʻa ni, ko e meesi ʻoku ou tangi ki ai, ʻoku ʻikai ko e feilaulau. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻana ia. Ko e folofola hotau ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu ki he meʻa ko ē ke tau fai meesi ki ai. Ko e fai e ngaahi fuʻu feilaulau ia mo e ngaahi fuʻu meʻa pehē, ka ʻoku ʻikai ke liliu ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa ia ʻi heʻetau moʻui. Sio. Ko e taha e ngaahi palopalema. ʻOku ne fakaongo mai ʻe Sīsū ia e lau ko ē ʻa Samiuela kia Saula, Fuakava Motuʻa. He ʻoku manako ʻa Sihova ki he ngaahi feilaulau moifua mo e ngaahi feilaulau kehe ʻi he fai talangofua ki heʻene folofola. Ko eni, ʻoku lelei ʻa e talangofua ʻi he fai feilaulau, pea ko e fakaongo ʻi he ngakoʻi sipi. Sio, meʻa mahuʻinga ʻaupito. ʻOku lelei ange kia Sihova e fakaongo mo e talangofua ki heʻene folofola, he fuʻu feilaulau ʻetau moʻui, fai fuʻu ʻaukai, pe ʻaukai ʻaho ʻe tolu, ʻaukai ʻaho 21, ʻaukai Taniela, ʻaukai ʻEsita. ʻOku ʻikai ke fakaongo ia ki he folofola hotau ʻOtua. Sio, he ʻoku ʻikai ke nofo e ʻOtua ia ha fale. Neongo ko e fale ko ē naʻe langa ʻe Solomone naʻe kei tuʻu pē kuonga ko ʻAisea vahe 66, kae folofola e ʻOtua ia kia ʻAisea, ʻoku ʻikai ke nofo, ʻoku ou tuʻu ngavaʻe ʻo māmani, ʻoku ou ʻafio ʻi langi. Ka ko e tokotaha eni ʻoku ou sio ki ai, ko ia ʻoku ongoʻi masiva, loto mafesi, pea ʻoku tete ʻi he fanongo ʻeku lea. Talamai ʻe Sīsū, ko ia ʻoku ʻofa kiate au te ne tauhi ʻeku ngaahi lea. Pea ʻe ʻofa kiate ia ʻeku Tamai, pea te ma omi kiate ia, ʻo ma nofoʻanga taha. ʻA ia, ko ʻeku ʻuhinga, ko e hā hono ʻaonga e fai fuʻu ʻaukai ka ʻoku ʻikai ke tau ʻofa tautolu ki he ʻEiki ʻo tauhi ʻene folofola. Tau tui tautolu tokua ʻoku fakapōpula ʻene folofola. ʻOku ou lea maʻu pē ki he finemotuʻa naʻe afe mai ko e haʻu tokua fehiʻa he fakasōtoma. Pea ne kumi ʻa e siasi, ʻoku nau tatau mo ia, nau fehiʻa he fakasōtoma. Pea haʻu ki he mau siasi, mau nofo mo e Tohi Tapu. Ko e finemātuʻa ʻoku ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu, ko e fakahinohino ko ē ʻa Paula ko ē ʻoku fai ko ia. 2 Kolinitō vahe 11, pea taki mātuʻa tangata e siasi, ngaahi meʻa pehē. Tau te fika ki he foʻi meʻa ko ē ke ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu. Fehiʻa ʻaupito e finemotuʻa ia. Talamai ʻio, vahe 10 pē mo ʻaukai. Lele ʻenau lotu hūfia ʻaho kotoa pē. Ko ʻene fakamatala eni naʻa ma ō mo e fakafoki e finemotuʻa. He ʻosi ko ē e lotu, ʻa ia ko ʻene ʻalu ʻaupito ʻikai ke toe foki mai mo hono mali naʻa na ō mai. Ko ʻene fakamatala ki he ngaahi meʻa ʻoku nau fai tuʻasino. Ka ʻosi ange ko ia, ʻoku ʻikai ke lava ia ke tukulolo ki he foʻi meʻa pē ko ē ʻa e folofola. Sio. Naʻe haʻu ʻo sio ki he ngaahi meʻa ʻoku fai, folofola ʻa e ʻOtua pea fehiʻa ki ai pea ʻa ia ko ʻeku ʻuhinga. Hā hono ʻaonga e lau e ako Tohi Tapu ʻaho kotoa pē mo e ʻaukai Taniela mo e hā fua. Hā hono ʻaonga e ngaahi fuʻu feilaulau ko ia. ʻOku ʻikai ke manako e ʻOtua ki he ngaahi fuʻu feilaulau ko ia. Ka ke tau ʻofa ki he ʻOtua, tauhi ʻene folofola, talamai ʻe he ʻOtua, ʻe hāʻele mai e ʻOtua ʻo nofo mo kitautolu. ʻA ia, ko ʻetau toki aʻu mai ia ki he konga ko ena ʻia Mātiu vahe 6, veesi 16 mo e 17. Ko e foʻi meʻa pē ʻe ua. Ko e ʻaukai ko ē ʻa e mālualoi, veesi 16. Fakahinohino mai. Pea ka mou kau ʻaukai, ʻoua te mou fakamatapeko ʻo hangē ko e kau mālualoi, he ʻoku nau fakalālāfua ʻa honau mata koeʻuhi ke nau hā ki he kakai ʻoku nau ʻaukai. Ko au ʻoku ou tala atu, kuo nau ngata ia ʻenau totonu kuo nau maʻu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē, kuo nau ngata ʻenau totonu kuo nau maʻu. ʻA ia ko e faʻahinga ʻaukai ʻoku nofo he meʻa tuʻasino. Ko e kau ʻaukai foki ʻoku nau lau ko e meʻakai ko e fili ia. Ko e fili e meʻakai ia. Ko e fili e angahala, ko e fili ʻa Sētane ʻoku haʻu mo e angahala ʻo ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻetau moʻui. Ka ʻoku tau loto tautolu ke hā ki he kakai ʻetau ʻaukai. ʻA ia ko e fakakaukau ko e ʻaukai, ʻoku tonu ke fai pē ʻo hangē, ʻa kapau te ke ʻaukai. Fai pē ʻo hangē ko e meʻa ʻoku fakahinohino ʻe Paula ko ē ki he lea kehekehe. Ko kita pē mo e ʻEiki. Fai pē koe ʻi ʻapi. Fai pē koe ʻo fakapapauʻi ʻa e pō ʻaukai pea ke ʻalu. Ko e meʻa ke uki. Ko e ongoʻi. Ko e meʻa ke pē tau ʻaukai ke hā, tau ʻaukai ke hā. Tau lotu. Ko e foʻi meʻa ʻoku tonu ke tau uki ki he kakai ke tau lotu muʻa ʻo hūfia e hā. Tau lotu he taimi fiha. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fai ʻe au ia. Mo siʻi kakai ko ē ʻoku mau kaungā lotu. ʻOku ou kole ke nau tau lotu muʻa he taimi fiha. Ke siʻi ngaahi faingataʻa fakasino, ngaahi meʻa pehē. Okay? Ko e ʻaukai ko e meʻa ke uki ke tau ʻaukai. Meʻa pē ia ʻaʻau mo e ʻEiki, ʻa ia ko e ʻuhinga ko ē ke taʻofi e ʻaukai. Kapau ʻoku ke fie ʻaukai, fakapapauʻi pē koe ʻi ho loto pea ke kole ki he ʻEiki. ʻA ia ko e pehē pē kapau te ke ʻaukai, pea ke kamata pē muʻa koe ha angahala ʻi hoʻo moʻui. Kamata ai, pea ke pehē, ʻEiki, ko e ʻaho ni ko e ʻuhinga ʻeku ʻaukai ʻaho ni ke taʻofi au mei he lea loi. Pe ko e kapekape, ko e hā hoʻo angahala ko ē ʻoku ke faʻa muʻomuʻa ngofua ki ai. Sai, ko hono ua leva ko e ʻaukai ko ē ʻa e Kalisitiane, veesi 17 pē mo e 18, ʻo Mātiu vahe 1, Mātiu vahe 6. Ka ko koe ʻoku ke ʻaukai, pani ho ʻulu, fufulu ho mata, koeʻuhi ke ʻoua naʻa hā hoʻo ʻaukai ki he kakai, ka ki hoʻo Tamai pē ʻoku ʻi he fufū, pea ko hoʻo Tamai ē ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e fufū, te ne totongi kiate koe. Sio ko e meʻa mahuʻinga, folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻaukai ē ʻoku finangalo ki ai e ʻEiki, ʻoku nofo ia ki he meʻa ʻi loto sino. Meʻa ʻalaumālie. ʻOku ʻikai ko e ʻai ke hā, ko kita pē mo e ʻEiki ʻoku tokanga ki he tangata ʻi loto. ʻA ia, hangē ko ʻeku lau. ʻOku ou fakaʻamu ke toʻo e ʻaukai kae ʻai toʻo e ʻau angahala. Ko e hā e angahala ʻoku ke muʻomuʻa ngofua ki ai ʻi hoʻo moʻui? ʻA ia meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Pea ke kamata ai. Pea ke kole ki he ʻEiki, ʻEiki, fakalahi mai ʻeku ʻofa kiate koe, ke u talangofua ki hoʻo folofola, pea u ʻofa ki he kau masiva mo e kau tukuhāusia ʻo e fonua. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe, ko e faingamālie mau ke mau fanongo ki hoʻo folofola. ʻEiki, mau kole kiate koe, mai mau toʻo mai, ʻEiki, mau toe fai fakatuʻasino e lotu. nofo ki he ʻaukai mo e ngaahi meʻa fakatuʻasino, kae ʻikai ke fie liliu ʻemau moʻui, ke mau tukulolo ki hoʻo folofola, ke mau takaanga vaivai kiate koe. Tokoni mai muʻa ʻOtua ʻAfio kiate kimautolu. Fakalahi ʻemau ʻofa mo ʻemau tui ki hoʻo folofola, ʻEiki. Mau kole kiate koe, ʻaloʻofa mai ʻo liukava ʻemau ngaahi moʻui he tapu kotoa pē. Pehē muʻa ʻOtua siʻi tāpuaki homau fonua, Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia mo e Kapineti mo kimautolu e kakai ʻo e fonua. Mai muʻa ʻOtua ke fai ʻi laumālie mo fai moʻoni pea fai talangofua ki hoʻo folofola ʻa ʻemau moʻui fakalotu. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō kia Katalina Tohi, mo e fale ni, ki he fakaʻatā ʻetau polokalama. Pea fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi. Tānaki mai e kiʻi fānau ko e tangataʻeiki, fineʻeiki, lau e Tohi Tapu pea mou lotu. ʻOku ʻikai ke toe fakamatala naʻa fihi e meʻa, lau pē ko e pea tuku ke mou lotu. Kole ki he ʻOtua ke ʻi ai ha loto ʻapasia ki heʻene folofola. Pea ʻikai ko ia pē ka ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Ke ʻosi e Tohi Tapu tuʻo taha hoʻo lau he taʻu. ʻI he maheni mo e ʻOtua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai heʻetau polokalama ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻetau aʻusia e ʻaho ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, toafa.